gar gaq nae aryamq maqbi smr nya-a lawq. Teumirnae mirnae-eu, iqnan nar mawf ni aryamq jawrduq mar-aer muiq-eu aryamq tiq yamq pyeuf mae-a lawq. Iqnan nar muiq-eu taef maqngeur, aryamq dzaq taef maqngeur, guiqlanq lawq. Aqdui ghaq khoertav keuvle nar, aqdui ghaq gawr-eu mir jaceuq-eu lafkhoer nae-eu, aqdui ghaq-euq saqlaq dov aqcawq oe-awr nae-eu dawqpae parpae nae-eu mirnae, yawduq mar mir-eu jaceuq ma-eu mirnae-eu aryamq bi smr ni-eu, aqdui ghaq-euq saqlaq dov aqcawq par pae nae aryamq bi naeq-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer guiqlanq baw-aer narhaq lar-eu. Iqnan Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Bala ghawqmya siq Miqyaer-anr bae khoerlof-aer tiqkawv lof-aer uiqlar uiqlar-aer maqza jaceuq ni naqler taq-euq myanrlar-euq mae lawq. Aerkhawf iqnan-aq, mirkhanq sanqpaq deuq jir ni aqkawq bif-awr nae ardzaeq maqdzeur nar, aqyawfmaf nae garkawv kawv taq-euq lof-aer janr janr-aer, Miqyaer guiqlanq-anr carcar jaceuq nya taef-a laer aqkawq bifnaeq laf-euq mirnae, ardanq bae-eu dawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu lawq. Mirkhanq sanqpaq deuq aqduimaf-anr bae aryamq lavtsaq naeqlaf-eu lawq iqnan. Aqnar, nyiq jeq tiqjeq nga laer nar, khar pyeuflar-euq jeq-anr bae Miqyaer ghaq-anr ghoe-awr nae aqdui kuirtof ciqciq-aer daefzir heujir nyi maqnaqler nyi canganr nya luf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq. Smr jeq tiqjeq nga laer nar, iqnan-aq, aqduimaf ghoerlav caerlav-aer Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu yawbui laer parjanr dov-awr nae jawrnan tsaq-eu lafkhoer, nanmuiq nanjaq arnan, Miqyaer dawq-anr narhaq-eu arnan lafkhoer khoerlof-aer tsaq par tsov tsaq-awr nae, guiqlanq huiqkhof yawbui laer par za aer gar, zaqmawr dzoer-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq-anr ghoe-awr nae ghaq za yurgeuf-eu mirnae guiqlanq huiqma lawq. Heugar jawr-eu putsov aqyuif, Kalizaq mur haw pyav aqyuif aqtsu maqaer, Miqyaer gharduq gar mr-eu yawqghaq navluf maqaer, laqkhaq tiq caer Miqyaer lafkhoer nae jawrshar dovdov jawr tuf-a jawrluf taef-a laer dawqcawq puq ma lawq. Iqnan laqkhaq yawzawr ma-aer caer mir-a. Heujeq Miqyaer-euq dawq 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 7 lafkhoer ardanq bae-eu nar, iqnan dzawgeuf lar ghae nar, yawzaq 1-anr nae 7 lafkhoer keuvni-euq garkawv dzawle-aer lawq. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq aryamq gui gar gar ghawqmyanr mqbi smq-ir gharduq, yawzaq 7-anr taef-aer tiqdeuv taef-aer gui-awr nae-euq bi narhaq ma-aer lawq. Yawzaq 7-anr aqjox boftaq-euq nga laer aernar, nawmaf jan-eu jeq maqaer, ngaeq-eu tmr-eu jeq maqaer, zaqsiq tsawrganr maqaer, laejae duidui-eu jeq maqaer, ngamaf-anr gaq-eu jeq maqaer, mrbyan-eu lof-aer, guiqlanq huiq-eu gar-anr khawf mrbyan-awq. Guiqlanq tiqpov shar ma-aer lawq. Bav-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Nawq nae sheuqghae-euq aryamq lafkhoer yawzawr paq-aer muiq-awr tsaq ngae, nuisar of-eu Kalizaq mur laer aer-eu partsanr tsanr lafkhoer jav-eu yawqghaq navluf, tiqkawv lof-aer caev uiqlar-awr nae nawq-anr shar jaceuq gar zaqmawr-euq arbar iqnan laqkhaq zawr ma-aer caer mir-a. Khoernav maqtser nawq-anr guiqlanq huiqkhof-eu yawbui laer tsaqtsov-awr nae, nawq-anr shar jaceuq-awr, nawq-anr damq khofnaeq-eu jeq laeqhmq taq-awr, ngamaf iqnan uqduq tanqnymr-anr heugar jawrluf ma. Maeqhu paw zamr davlef-eu, zashar davlef-eu yawqjeq navluf, muiq-eu shawr-eu saflar yawshawr Miqyaer ngamaf ghanrcae jawr nae sheuqghae naeqlaf. Khoernav maqtser khar zamr-eu jeq dawqtawvluf ardanq bae-awr ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, yawmuiq paq-aer luidzaq ni mrpyeuf nyani gharduq, nawr jawr nae ngamaf ghanrcae aqyuif geuf-awr sheuqghae le naeqlaf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-or, uqshoe aqnyir saqda aer-eu, yaciv yaper doer doer nya jeq gar lar, ngar jir gaq ma-aer lawq. Yaciv yaper doer-eu garkawv teu, dawqtsuif, Miqyaer-euq dawqma sarjax yawshuif dmq lafkhoer, aqyawf nae gaq-eu, Yeqsur Kali nae gaq-eu zaqlanr tiq ghaq, yawzawr paq-aer gaq-eu laer aer-eu khoerghaq, hawr nae aqyawf Yeqsur Kali-anr nuidae ni gaq ma laer aer-eu khoerghaq aqsurghaq ma-awq. Yaciv yaper doer-eu jeq nae gaq maqgaq-eu garkawv, toeqmawr naeq-euq toeqsiq naeq-eu khoer aqsurghaq, Beqtuvluv-aer lawq. Yaciv yaper doer-eu, aqdawr nar yaciv yaper doer-eu aqkaq-eu dawq, nawmaf jov-aer le, yaciv aer laf, zaciv aer laf. Yeqsur Kali-euq yaciv zarpoer doer-eu khoer tersar aqjox doer la? Nawmaf maqaer nya nar ngar doer maeqnaeq nya. Ngaq maeqnan aer caw de. Zaciv poer doer aer-awr sher. Kawv te le cae, kawv te le cae, kawv te le cae. Yaciv zarpoer doer heu nar aqmyanluf maqngaer ni, yaciv zarpoer har doer lar ngae, Yeqsur Kali-anr maqza ngaer-a laer noeqtaq de. Doer nya-aer nae, doer doer jawr lawq, aqduimaf jir nyi Yeqsur Kali-anr maqza ngaer-eu. Miqyaer dawq lafkhoer, maqle-anr khoer aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq-euq baeqnan dawq oeq dawq bi aer caw mawf nya. Miqyaer dawq-aq, yawkhav aer caw, Miqyaer dawq-aq, coeqlar coeqlar-aer muiqlar-eu laer-aq, heu ardanqbae dawq de. Miqyaer dawq-aq, bymrlar bymrlar-aer tmqlar-eu laer-aq, Miqyaer dawq-aq, byaelar byaelar-aer daeflar-eu laer-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, narlar narlar-aer kuirlar-eu laer-aq, ardanqbae dawq, ardanqbae dawq. Miqyaer dawq-aq, Miqyaer dawq-aq, coeqlar coeqlar muiqlar-eu laer-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, bymrlar bymrlar-aer tmqlar-eu laer-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, byaelar byaelar daeflar-eu laer-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, narlar narlar kuirlar-eu laer-aq, noeqtaq de, noeqtaq de. Ngeur gar maqngeur laer khawf taq aer, maqngeur gar ngeur laer khawf taq aer, khoertav dzaeq nar jaqmyawf myawf-eu mae. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf heugar 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 1 nae 7 lafkhoer, garkawv uqdzan smr jeq dawq nae aertaq-euq gar heulof mawrlar-eu mae. Naqbar tiq paqlav-euq dawq nae aernar, The Collection for the Lost People laer boftaq nga. Collection aer heudawq nga laer nar, เอาของมาสะสมไว้ mrmyawq yur uiq taq-awr, baf uiq laf taq-awr, shaw uiq laf taq-awr, shaev uiq taq-awr, lavdzoer taq-awr, lavuiq taq-awr, lavmyaq taq-awr nae, yawqgar yawq shar mirnaeq gharduq jeq. Taiq dawq nae aernar, ส่งเสริมให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ฉบับ NIV lawr. Nar aqkaq-eu dawq nar, Kalizaq-euq gharduq pyur damq-eu laer boftaq nga. Aer-awq iqnan, 2 Gawrliqtu dawqma sarjax yawshuif dmq-eu lafkhoer, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 1 nae 7 lafkhoer-eu garkawv, ghaqkhaer Pawrluv nae Kalizaq yawqmr yawq-anr jawr-eu tsawrhaq-euq garkawv, dzar-ir Gawrliqtu meuq-eu jawr-eu Kalizaq armur-anr bae, dawqtsaf dawqdzawr mrnaeq-awr nae sarkir kamq-eu jeq, aqgeu jeq garkawv kamq le-eu nga laer aer nar, damq-eu garkawv, cawba-eu garkawv, ghawqshaq gaq-eu garkawv, dawq smr dawq bi noeqtaq mawf-eu nga aernar, keynote laer aer tiqdawq jav nga. Aqcawq dawq nar lawr, nyiq dawq tiqdawq nar keyword, smr dawq tiqdawq nar keyman. Keynote aernar ประเด็นสำคัญ, keyword aernar arpoeq khav-eu dawq, keyman aernar gardanr tsoeqdzaeq-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr aermawf nga. Heugar-euq garkawv nga aernar, keynote nga laer nar, sarkir kamq-eu garkawv nga. Keyword nga laer nar, aqjeq nga aernar, bif-eu damq-eu garkawv nga. Keyman aqsurghaq nga aernar, Gawrliqtu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-euq Kalizaq armur, jawr-eu saqmaqcir deuq Kalizaq deuq. Iqnan keynote, keyword, keyman, Yeqsur Kali-euq Kalizaq armur-anr taf-eu nga aernar, aqgeu jeq nga aernar, damq garkawv heujir nyi. Aernar, keyword nga aernar, burden of a heart. Burden aernar ภาระใจ, ภาระใจในการถวาย, มีใจในการถวาย. Keyman nar beu aqduimaf Kalizaq armur-euq saqmaqcir deuq yawqghaq navluf nga lawr tsawrhaq-anr tafler nar beu lawr. Teumirnae iqnan aqyuif nyir deuq-or, garkawv nyiq kawv smq kawv, yawnymr paq laer dur-aq oeq kawv dzawgeuf ma-aer lawq. Heukawv tafler nae de gar tafler nae oeq kawv dzawgeuf ma. Aergar maqle anr minav-aer dawq smr dawq bi ghovshaw mawf nya aqdui aqkaq-eu dawq lawr. Miqyaer-euq dawqma sarjax yawoer dmq lafkhoer 60 khof-ir hawngae, ardanq bae-eu laftav dawq-anr nga laer nar gamq-eu laer boftaq nga. บริจาค คำว่าบริจาค nae aqkaq dawq heulof zmq taq nga. Gamq-eu laer lawr, Miqyaer-euq dawq lafkhoer nae de, Jarlif dawq lafkhoer nae, aqduimaf dawq ja ja-eu dawq maqngeur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer nae gamq-eu laer boftaq nga. Nar nyiq dawq tiq dawq คำว่าแบ่งปัน sharing aer heu dawq nga laer nar, aqkaq-eu dawq nga laer nar, Pirlirpiv sanqbof lafkhoer dawqma sarjax yawshuif dmq lafkhoer hawlar ngae, gawf-eu laer boftaq nga. Gawf-eu dawqtsuif gawf-eu laer dovlar nga. Gawf-eu aernar, gawf-eu garkawv nga aernar, tiqkawv lof-aer di-eu tsawrhaq deuq gharduq birpav naeq gar bifnaeq gar aermawf nga jeq. Aerkhawf damq-eu laer aer dawq nga aernar, dawqma sarjax yawoer dmq lafkhoer maqaer, yawshuif dmq lafkhoer maqaer, damq-eu laer aer dawq jir zmq taq nga. Nar teumirnae heu smr dawq-eu dawqtsuif nga laer nar maqdur ler nga. Iqnan aqgeu dawq zmq-eu maqkaq, haeq laer bi zmq mawf nya. Damq-eu nar lef jeq maqjaeq iqnan damq-eu garkawv ja nga. Maqlaqkir sanqbof lafkhoer nga aernar, tserbymr tiqbymr damq-eu khoer tiqbyan laer aertaq nga. Aer-awq Gawrliqtu sanqbof lafkhoer nar, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr cawba gharduq bif-eu aer-eu khoer, laqkhaq caertavni nuima laqkhaq caertavni bif laer aertaq nga. Pirlirpiv sanqbof lafkhoer nga laer nar, maqtsaevler nyi gawf laer aertaq nga nar. Tov-aer mar-iq damq garkawv taf-ir nae tiqdawq parbi aer caw mawf nya siq. Tiqbyan damq-eu, tiqbyan bif-eu, tiqbyan gawf-eu. Cuiv noeqshaq lar haw-aer nya-iq, tiqbyan damq, tiqbyan bif, tiqbyan gawf laer aer-eu teu, byan byan laer aer mir-a lawr. Aernar, tiqbyan damq, tiqbyan bif, tiqbyan gawf laer aer taef maqloq nyi. Nuima laqkhaq caertavni tiqbyan damq ngae laqkhaq caertavni damq, bif tiqbyan bif ngae laqkhaq caertavni bif, tiqbyan gawf ngae nuima laqkhaq caertavni gawf laer, Miqyaer dawq khoerlof-aer aqduimaf-anr kurcawq mawf. Tov mar iqnan, ardanq bae dawq-anr dzawgeuf ler ma. Laqkhaq caertavni damq-eu nuima anr-eu, yawzaq tiq hawr nae nyiq lafkhoer, ngar Miqyaer-euq dawq, dawqma sarjax yawshuif dmq lafkhoer Gawrliqtu-euq sanqbof-anr gui ma de. Ngaq nae gui-euq heudawq heudeuq nga laer nar, Saqlor Pawrluv nae bof-eu Miqyaer dawq Jarlif ardeuv lafkhoer anr-eu deuq yawzaq tiq lafkhoer laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr Miqyaer-euq guiqlanq bif-eu garkawv, ngamaf nawmaf-anr bisiq mawf mir-a. Aqyawfmaf shaqdui zanqdui dui-eu jeq zadaq khawf, aqyawfmaf irshaq shaqdui dui gar ma, gar maqshar sawr-aer, laqkhaq caertavni ghawqmyani damq-euq mae. Heugar dawq uqdzan oeq dawq anr nga. Jarlif heudeuq lafkhoer dawq uqdzan oeq dawq anr nga. Aermawf-eu dawqkawq-aq, ngar nar aqduimaf narhaq mawf-eu dawqkawq nga aernar, aqjeq mirnae laqkhaq caertavni damq-eu nuima anrnya-eu nga laer, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr jawr-eu shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr cawba-eu damq-eu khoer, aqjeq mirnae Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq nuima laqkhaq caertavni anr nae damq nya nga, cawba nya nga laer aer-eu nar, heugar oeq jeq aertaq nga. Jarlif heu yawzaq heu nyiq deuv lafkhoer tiqjeq jeq nga laer nar, shaq-eu zanq-eu jeq zadaq gar maqoe keuv minav-aer, ardanq bae-eu jeq nar, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jav-eu Kalizaq armur-anr bae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr oekeuv-euq mae laer, aqyawfmaf guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae, nuima laqkhaq caertavni damq nya-eu mae laer boftaq-euq mae. Nyiq dawq tiqdawq nga laer nar, shaqdui zanqdui dui-eu การทดลองอย่างหนักหน่วง laer boftaq nga, cawq ta-eu dawq nar lawq. Nyiq dawq tiqdawq nga laer nar, irshaq shaqdui dui gar maqsawr-aer laer boftaq nga. Heu smr dawq tiqdawq, oeq dawq dawq nga laer nar, heu smr dawq zatanq puq-eu lawkhawf oeq dawq tiqdawq-anr keuv nar, ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ laer aer-eu dawq nga aer nar, laqkhaq caertavni ghawqmyani damq-eu jeq yoerdov lef-euq mae laer aermawf. Heu oeq dawq-aer lawq. สาเหตุที่ทำให้มีใจชื่นชมยินดีในการถวายได้ คริสตจักรอะไรนะ มาซิโดเนีย ในแคว้นมาซิโดเนีย Tiqjeq jeq nga aernar, aqyawfmaf guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae, Yeqsur Kali Kalizaq armur guiqlanq yawdzanr za maqlor maqor? Za maqlor? Kalizaq mur mur-anr Miqyaer nae bif-eu guiqlanq yawdzanr, Maqgeqdawrni jav-eu Kalizaq mur lof-aer guiqlanq yawdzanr za maqlor? Za maqza? Yawqha narhaq de, yawqha-aer khawf za maqza? Za maqza laer ngae aqmeq laer aernar, yawshaq nga. Nawmaf tsawrganr byan nya de, aqkaqzaq mirnae. Aqkaqzaq mirnae tsawrganr byan. Nawmaf caeqla-aer gar aqkaq dawq jeq laer kur-e. Caeqla-aer lawr. Jeqhaq laer kur mq-eu laf. Aqkaq maqngeur nawr-aq jeqhaq laer maqpar kurdov nya. Tsawrganr byan beu aqkaqzaq. Caeqmaf lawr nar caeqmaf. Caeqmaf, caeqmaf. Nawmaf kaqbuir-anr bae jeq-aer kur-e nar kaqbuir-anr bae. Kaqbuir-anr. Kaqbeuq laer kur mae tiqdeuq lawr. Teumirnae aqduimaf yawqha-euq aqkaqzaq-anr bae nuima taqnyir de, tsawrganr byan de. Teumirnae jeqhaq laer kurdov nya. Khoerlof durni aqyuif nyir deuq iqnan Kalizaq kircaf aqkaq barnawv yawqsov-eu gar bae aqkaq-euq Kalizaq mur laer aqjeq laer myanrtaq-ir. Nuisar of-eu Kalizaq mur la, tsawrganr maqbyan nar heulof maqmyanr tsaq nya. Guiqlanq keuvle mae laer nawmaf hageuf coer ma laq? Nuisar of-eu Kalizaq mur lafkhoer keuvle mae laq? Aqmeq. Nar nyiq dawq tiqdawq nga aernar, shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, lawqhaw-eu jeq maqaer, Kalizaq mur mur lafkhoer keuvle mae laq? Daqhaw ma laq? Irshaq irtaw taw haw ma hawr. Aer-awq heudeuq dzeur-ir ngaejawr aqjeq pyeuflar nga. Laqkhaq caer-eu jeq. Maqgeqdawrni mirkhanq-anr-euq Kalizaq mur-aq heulof ghae aqde laer ghaqkhaer Pawrluv khoer pi-awr nae shar-anr lef-eu dawq khoer, Gawrliqtu jawr-eu Kalizaq armur-anr bae nawmaf jir heulof ghae-awq laer, Maqgeqdawrni-euq Kalizaq mur-aq heulof ghae aqde laer ngamaf nawmaf maeqshi sarkir kamq lar-euq ma de laer ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr yawmuir paq-aer dzawrnaeq-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf shaq-eu zanq-eu jeq-aer za tanqpuq-eu law khawf ni-aq, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq mur heudeuq yawqghaq navluf laqkhaq caer tavni damq-eu nuima anr nae damq-euq mae laer khoerlof-aer dzawrnaeq laf nga. Teumirnae iqnan aqduimaf ardanq bae-eu dawq nar, Miqyaer-euq guiqlanq huiqkhof yawbui lafkhoer damq lar-euq deuq dawqtawvluf nuima laqkhaq caer tavni damq-eu nuima anr nae damq lar-euq ma lor laer, aqduimaf yawqhar yawqha cawtser khof haw kar-eu, jawqghaer shaevdeuq cawtser haw kar-eu, nuinoeq dur nuima taq-eu khoer aqjox ghae nya laer cawtser khof haw kar-eu. Aqjeq mirnae lof-aer nga aernar, Miqyaer-euq dawq-aq dawrcoeni shaq-eu zanq-eu jeq puqle nga laer maqbyaerdzae ni, maqdamq laer maqaer ni, khoer shaq-eu zanq-eu jeq yadaq-eu baqdanae laqkhaq caer-eu jeq yoerdov lef-awr nae damq-eu jeq par myaqlar nga laer heulof-aer mawf-eu mae. Ardanq bae dawq de. Nyiq dawq tiqdawq, yawzaq smr nae oeq lafkhoer aqjeq laer aertaq nga laer aernar, damq gar laejae-eu nuima anr, yawzaq smr nae oeq lafkhoer aqjox boftaq-euq nga laer, aqduimaf tiqpov par gui-awr ma. Miqyaer dawq lafkhoer lawr, yawzaq smr lafkhoer laer boftaq nga. Aqyawfmaf ghaenya-eu lof-aer damq-euq uqtaf, khoernav maqtser khawf, laqkhaq caertavni par damq-euq mae laer ngamaf sarkir kamq-euq ma. Aqdui-euq cawq pyeuf-eu Kalizaq-anr cawba nya-eu guiqlanq khoer ngamaf janrnya ni, aqkawq-aq biflaf laer aqyawfmaf ngamaf-anr shardui dui-euq mae. Or, aqyuif nyir deuq-or, heugar dawq uqdzan zawr paq-aer nafsuir ni ghae dawq tiqdawq-anr nya. Guiqlanq janrnya ni, guiqlanq pyeufnya ni ghae gar khoer ngamaf mrnya ni, ngamaf janrnya ni, ngamaf gawfnya ni, ngamaf keuqnya ni, aqkawq bifnaeq laf laer shardui dui-eu mae jeq. Aermawf-eu dawqkawq nga aernar, kawq-anr shar-eu nar, ngaq-anr jir teugar damq-eu garkawv-anr teugar, guiqlanq pyeuf-eu garkawv-anr teugar ngaq-anr jir bi gawf lar nae ngaq-anr jir bi damq naeqlaf laer aqkawq shar-eu nga. Aqduimaf nar damq hawjeq jeq lof nga de damq-aer nar ba narkhan paw jir jir dov-aer maqlar lar jir. Guiqlanq shar-eu, aqkar nar jawr-anr guiqlanq shar-aer yaq-anr ma heu sheuqghae nawq-anr dov nga de aernar, daqgaq paw ngaeqlaf-awr nae iqnan-aq jawrshar civ mqdov mawf-awr nya laer, aqkar dawq ngae garkawv jav nga laer gar siq-a. Iqnan ngaq-anr jawrshar mqdov mawf nya saqlaq maqlar nya nmq nya-aer, yawmuir paq nar nar dirdaq nar mawf nya laer aer-eu dawq lof dur nga de. Ngaq-anr jawrshar mqdov mawf nya aer de lawr. Ngaq-anr iqnan dirdaq nar mawf nya de laer ngar nawq-anr aqkawq shar nae nar de iqnan laer maqlar mawf nya. Jawrsar mqdov mawfnya laer aer teu de. Sharnoeq shir aqyuif nyir deuq aqkaq dawq deuq tiqgar nav garkawv jav nya de. Aerlar ghawqni-aq, heugar-euq heudeuq nga laer nar, Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler nae, Miqyaer-euq dawq-anr garkawv-anr tafler nae maqaer, ghaqkhaer Pawrluv nae sarkir kamq-euq lawr, Maqgeqdawrni Kalizaq mur-eu garkawv sarkir kamq-euq khoerdeuq nar, guiqlanq garkawv nar, maqbi naqler naeqlaf nyi, aqyawfmaf jir aqyawf ha yawqha taef mrnya ni aqkawq bifnaeq laf-awr nae, guiqlanq janr-eu garkawv teugar bi gawf naeqlaf jir aqkawq shar-eu nga. Aqjox shar-euq nga laer, aqjeq mirnae, damq garkawv-anr, damq gar laejae nuima anr nga laer mawrlar-eu nga aernar, เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีใจทุ่มเทในการถวาย พระคัมภีร์บันทึกต่อไปนะครับ Miqyaer-euq dawq paraer taq-euq lawr. Haeq gar haeq myav jeq aertaq-euq mae. Smr jeq, marmar aer nar aqduimaf-euq aqkaq-euq lafkhoer nar, ไอ้คำว่าสมัครใจเอง maqmawr lar nga. Aer-awq aqcawq dawq-euq ภาษา ฉบับ NIV lawr. Heugar pala-euq dawq-anr hawler ngae smr dawq mawrlar nga. Arlawr, ngaq-euq gar aqcawq-euq dawq-anr hawler ngae lawr. Aqjox mawrlar nga aernar, ถวายสุดความสามารถ Aqyawfmaf khar ghaenya lof-aer damq-euq mae. Nyiq dawq tiqdawq nar, maqghae nya gar keuvni khoernav maqtser par damq-euq mae. Khoeruqtaf, damq-awq laer maqkhaer gar yawqha yawqha bi gawf naeqlaf laer shar-euq mae. Bi damq naeqlaf, bi gawf naeqlaf, guiqlanq pyeuf-eu garkawv-anr bi gawf ler naeqlaf laer shar-euq mae laer boftaq nga Miqyaer dawq. Iqnan aqduimaf jawr noeq nya aqyuif nyir deuq. Guiqlanq pyeuf-eu garkawv-anr bae, aqcawq nae janr-awq mr-awq laer bi khaerkhaer jawr-eu tir maqjav ni, Maqgeqdawrni jawr-eu Kalizaq mur-euq garkawv sarkir kamq le-eu Pawrluv nae damq-awq laer maqbi khaer ni, bi damq naeqlaf, aqkawq bifnaeq laf, ngamaf-anr jir guiqlanq garkawv bi gawf laeq naeqlaf laer, aqyawfmaf par shar-eu nga jir damq-eu tsawrhaq bi mr naeqlaf laer, bi gawf naeqlaf laer. Aqduimaf uqshoe aer ma lawr ngar lawr, bi gawf naeqlaf laer shar nga laf, gawf naeqlaf laer aqdui par aer nar ba maqlar nyi jiv dov-a laer aer ma lawr lawq. Aer lof-aer nga. Aer-awq Yeqsur Kalizaq mur nawr heulof maqghae de. Heugar Maqgeqdawrni-euq Kalizaq mur lof ghae mae nawmaf ngar siqnya ma. Bi gawf naeqlaf, bi damq naeqlaf, guiqlanq bipyeuf naeqlaf laer cae mae nawmaf tiq ghaq tirghaq lawr. Maqdamq laer cae maqngeur, bi damq naeqlaf laer cae gar mawr maqnga. Teumirnae heu aqduimaf-euq arbar yawmuiq jeq, siqyoeq yawmuiq jeq, aqcawq-euq Kalizaq mur jir zaka naeq-ir nga. Teumirnae heu nyiq dawq tiqdawq lafkhoer heulof-aer-eu, arlawq, aqjeq mirnae ngar nar, ardanq bae dawq nar aqyawfmaf ghaenya-eu lof-aer damq-eu uqtaf laer aertaq nga le. ถวายสุดความสามารถ Nyiq dawq tiqdawq nga nar, ที่จริงเกินความสามารถก็ว่าได้ เกินความสามารถ Aqyawfmaf ghaenya-eu navmaqtser par laejae-awr nae par damq nga. Teumirnae damq gar laejae-eu nuima anr nga laer Maqgeqdawrni Kalizaq mur-anr bae, sarkir kamq-eu garkawv Gawrliqtu mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq mur-anr bae Pawrluv heulof tsafle. Teumirnae damq-eu gar laejae-eu nuima anr-eu tsawrhaq-euq Kalizaq mur, Kalizaq zawqjir Miqyaer guiqlanq keuv taef-a laer nuijan anr ma lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan aryamq heu lafkhoer aqduimaf yawqha yawqha narhaq khof kar-eu, yawqha yawqha narhaq khof kar-eu, damq gar laejae-eu nuima anr-eu Kalizaq mya lor. Khoerghaq nawr ma lor ngar ma lor laer sharnoeq haw kar-eu lawq. Aqyuif nyir deuq, uqshoe aer-euq dawq maqza ngaer-a de. Khoer aqgeu dawq nga aernar, Miqyaer dawq coeqlar coeqlar muiqlar aer khoer lawr. Maqngeur-eu nar, ngeur-eu nar, coeqlar nya laq, muiqlar nya laq, kuirlar nya laq, ngeur nar narlar kuirlar mya laq, bymrlar daevlar mya laq, byaelar daevlar mya laq, bymrlar tmqlar mya laq, coeqlar muiqlar mya laq laer shar sawr kar-eu. Aqyuif nyir deuq, aqduimaf smrdawq tiqdawq-ir keuv ma. Yawzaq oeq-awr nae ngaq lafkhoer Miqyaer gar mr-eu nuima anr-eu, มีใจรับใช้ประชากรของพระเจ้า Yawzaq oeq hawr nae ngaq lafkhoer aqjox boftaq nga laer nar, yawzaq oeq lafkhoer uqshoe jir tiqkeuv tiqtiv ja keuv ma lawr. Yawzaq oeq lafkhoer haeq laer aertaq nga, เราจะตรวจสอบว่ามีใจรับใช้ได้อย่างไร Aqgar haw nae siqlar nga laer nar, heugar boftaq nga. Aqdui-euq cawq pyeuf-eu Kalizaq-anr cawba nya-eu guiqlanq khoer ngamaf janrnya ni, aqkawq-aq biflaf laer Aqyawfmaf ngamaf-anr shardui dui-euq mae. Ngamaf noeqtmq-eu navmaqtser khawf, aqyawfmaf janr-euq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, aqyawfmaf yawbae ngae nae yawqha-euq ghawrmawr yawqha Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-eu uqtaf, ngamaf-anr khawf anaeq laf-euq mae. Miqyaer-euq dawq gui ngae, aqduimaf guiqlanq shar nae zagui mae. Aqduimaf-anr ghovshaw nya paq-aer. Arnae aqduimaf cawtser-awr ngae, Miqyaer gar mr-eu nuima anr nga laer aqjox siqlar-eu nga laer aer nar, uqshoe aer-euq lof-aer, uqshoe tiqdawq aer keuv ma. Yawzaq oeq-awr nae ngaq lafkhoer garkawv heumyav kawv mawrlar nga iq deuq. Aqjeq jeq garkawv mawrlar nga aernar, ขอสิทธิพิเศษที่จะมีส่วน bigawf-eu gharduq aqkawq bifnaeq laf. Guiqlanq pyeuf-eu gar garkawv heugar bigawf ler gharduq guiqlanq pyeuf nyani, ngamaf-anr jir aqkawq bifnaeq laf laer shar-eu mae. Aernar, nyiq jeq tiqjeq nga aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bosav nyani, Miqyaer gar mr nyani, aqkawq bifnaeq laf laer gharduq shar-eu mae. Khoergar nar, smr jeq tiqjeq nar, ngamaf-euq mawrdo ghawrmawr yuif ter Miqyaer-anr damq naeq ma. Hawr nae, Miqyaer-anr damq naeq-awr smr sar, guiqlanq pyeuf-eu gar bae ngamaf mawrdo jir damq-awr nae gawfler nae mr ma laer, heulof shar mawf nga ma. Teumirnae aqkaq-eu dawq gawflar-eu laer aer-eu, aqkawq shar-eu heu lafkhoer zmq-eu yawmyaf dawq-anr nga. ความหมายคำว่ามีส่วน gawflar-eu aer deuq lawr. Aqyawfmaf aqkawq shar-euq, aqkaq-eu dawq nar haeq laer haeqmyav dawq jir dawqtseq tiqkawv lof durler ja nga. Bigawf laf, bigm laf, bikeuq laf, bitaf laf, bidzm laf, bicawba laf, bi-anr laf, bicaw tae laf, bicaw pi laf, hawr nae bigaq naeq laf. Heumyav dawq heu aqyawf tiqdawq lof-aer zmq-eu dawqtsuif dovlar-eu gar nae, aerkhawf ni-aq, dawqtsuif dovlar-eu dawq armyav dawq jav khawf tiqgar taef-aer shirjir-eu mae. Khoer-aq nawq nuima dawq arnavmuiq-eu dawq armyav jav khawf ngir tiqgar taef-aer shirjir-eu dawq-eu dawq nawq nuima, ngaq nuima lafkhoer anrma laf maqanr laf laer khoerlof taef mae. Teumirnae aqyawfmaf heunav nar laejae gar yamawr-euq mirnae, Miqyaer gar mr gar gawfler-eu nuima anr, guiqlanq pyeuf-eu gar mr gar gawfler-eu nuima anr-eu yamawr-euq mirnae, iqnan aqduimaf jir ni nuima aqgeu tiv-anr taq-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-eu baqdanae gawfler-awr nae damq-eu jeq baqdanae Miqyaer gar mr gar aqjox gawfler nya nga laer sharnoeq-eu jawq-aer shaevdzeuf nuima lafkhoer heu dzer zaqdzer dov nga maqmr, dzer zaqdzer dov nga. Aqjeq mirnae lof-aer nga laer aernar, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur-euq garkawv, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur bae sarkir kamq gar za hawmawr ngaejawr, aqduimaf maqmr keuv nya-eu, maqmr caw nya-eu, maqmr mir nya-eu, maqmr ciq-eu, maqmr khmq nya laer dawqghof dov-eu, hawr nae maqmr nya nya laer daeqlaef-eu heudeuq ghawqmya dovlar-eu garma danr mae. Aer-awq heudeuq ghawqmya dovlar-eu heu-aq, uqshoe ngaq nae dawq saqsaq-eu lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-eu taef mae. Bif-eu nuima anr maqanr-eu khoergar taf-eu taef mae laer khoerlof-aer dzawrgaq ma-aer lawq. Arsaq saq-eu dawq aqyuif nyir deuq, arsaq saq-eu dawq oeq dawq tiqdawq-aer lawq. Oeq dawq tiqdawq nga laer nar, aqjeq laer aer nga nar, มีใจสั่นต่อเรื่องการถวาย damq-eu gar mrtsaf lef-eu nuima anr, damq-eu gar mrtsaf lef-eu nuima anr. Iqnan damq nar jir ma lor maqawq aqduimaf. Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof yawbui heu iqnan janr nar jir ma lor, yawqpov yawq maqjanr lor. Kalizaq mr-euq gar mr-eu khoer jiv-ir nyani, pyur damq-eu maqaer, myawqganq keuka damq-eu maqaer, heupov damq nar jir ma lor, maqmr tsaf lef siq lor. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq jawr nae sheuqghae-awr, yawmuiq paq-aer Miqyaer gar huiqlar manrlar nyani mrtsaf ghae gharduq khoer-aq, Kalizaq mur-euq gar mae. Aernar Kalizaq mur khoer aqsurghaq gar nar, Kalizaq mur tov lor jawr deuq-eu gar nga. Kircaf saq-aer kawv nar nar jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf dov-eu gar nga. Teumirnae yawzaq kof hawr nae siq lafkhoer, aqkaq-eu dawq Miqyaer dawq haiq lor boftaq nga. Nawqnae aqyawfmaf-euq lafkhoer mrjir-awq laer ngamaf Tirtuv-anr shar-euq ma. Nawmaf jan-eu jeq maqaer, ngaeq-eu tmr-eu jeq maqaer, zaqsiq tsawrganr maqaer, laejae duidui-eu jeq maqaer, ngamaf-anr gaq-eu jeq maqaer, mrbyan-eu Mrbyan luf-eu lof-aer guiqlanq huiq-eu gar heu-anr khawf mrbyan-awq. Ngar caqbaf NIV lafkhoer nae TNCV aer-eu Taiq dawq tiqpov gui-a de, ngar yawzaq 4 lafkhoer taef-aer de. Yawzaq 6 hawr 4 lafkhoer, ดังนั้นเราจึงกระตุ้นทีตัส ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มงานนี้ ให้สานต่อกันจุนเจือด้วยใจเมตตา ในส่วนของพวกท่านจงลุล่วง แต่เหมือนที่ท่านเป็นเลิศในทุกด้าน คำว่าเป็นเลิศ dawq impan noeqtaq de. ไม่ว่าในความเชื่อ ในวาจา ในความรู้ ในความกระตือรือร้นอย่างเต็มเปี่ยม และในความรักที่ท่านมีต่อเรา ก็ขอให้ท่านเป็นเลิศในการให้ด้วยใจเมตตานี้เช่นกัน Arsaq saq-ir dawq, ก็ขอให้ท่านเป็นเลิศในการให้ด้วยใจเมตตานี้เช่นกัน Uqshoe aqkar dawq-aer taq-eu, guiqlanq huiq-eu gar heu-anr khawf mrbyan laer aer-eu dawq. Aqyuif deuq, heugar aqgeu jeq mawrlar nga aernar, ghaqkhaer Pawrluv nar, Tirtuv-anr bae ghoe-awr nae, garkawv heu bishar mir-eu bishar ha garkawv khaerdar taq-euq. Teumirnae ardanq bae ngae nae, Tirtuv-anr anaeq ngae keuv-aq, Tirtuv ardanq bae-eu tsawrhaq ngae keuv-aq, arsaq saq ngae keuv mrjir naeqlaf-awq laer, aqyawfmaf nae damq-eu heuba shar ha-ir-eu shar mir-ir-eu khoergar kawv jir khoerlof-aer naeq nga. Khoerba, khoerdeuq พ้นขีดอันตราย shaq-eu zaq khoer maqbuq maqlaw-ir khoerkeuvni, cawba khoer maqnaq laer nyi, zadamq nga laer khoerlof-aer naeq-euq mirnae, Tirtuv-anr bae mr tsaf lef-awq laer aernaeq. Nar mirnae gar jawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq gar Kalizaq mur jawr nae sheuqghae-eu deuq, Kalizaq mur bae ghaq za bif-eu, Miqyaer-euq gar aqduimaf-euq Kalizaq mur-euq gar heu mr-eu heu maqnaq ler nyi, mr-eu heu gar heu jiv-ir nyani gharduq, irjiv nya-eu gharduq, muiqdar lar nyani gharduq, damq-awr bif-eu, gawf-eu keuq-eu, heu maqza naqler nga laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq jir ni, Kalizaq mur sheuqghae ngae, dawq heu ngaeq ngaeq-aer, Miqyaer dawq-anr ghoe ghoe-aer ghaq za bif-eu mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf yawqha-aer yawqha-euq nuima lafkhoer pyaeqtser kar-euq, pyaeqtser kar-euq. Aqduimaf arhu-euq tsawrhaq deuq nar, aqnyoq bo haw mawrner bo haw-eu deuq nar siqnya mae. Aqnyoq mawrner teu dzar miq-anr ghae ngae, ghawqmyanrni ghawqmya pov ghoeq pov ghoeq lar nae, heugar yawzaq lawr ngae hawq ghoeq ghoeq dzaq haw-euq tsawrhaq deuq jawr, hawq myanr myanr nae dzaq haw-eu tsawrhaq deuq jawr nga. Khoerlof durni, aqnyoq mawrner teu, uqyoeq teu ghoeq paev ghoeq laer uqmya pov nmr caevni ghoeq nae ngawr nar maqmiq-anr nga. Khoerlof durni, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq damq-eu garkawv heu Miqyaer gar jiv-ir nyani gharduq, maqmyanr kaq-anr maqtsaev ler ni, maeqpov maeqlar maeqpov maeqlar lar lar khoerlof-aer za maeq nga Miqyaer dawq. Aqdoer maqza doer nga lawr. Aerkhawf ni-aq, aqnymr sarkaq-euq Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer gharduq dawq ngaeqdan, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq deuq, ghawqmya pov yawqha-euq gar yawqha-euq aryamq khoer, aryamq marlaw maqtsaq ni taqtaq-awr nae jawr-eu gar yamawr mae. Aqjox yamawr nga aernar, arhu ba zir, zanrtaq khoftaq-euq zir-anr bae jav-eu uqduq tanqnymr khoer nar tiqsiq ngir maqjav nga. Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq-anr bae, tiqjeuq-aq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq pirma-euq arjeuq laer Leqbir laer kurdov-euq tsawrjeuq khoerjeuq nga laer nar, 11 jeuq aqyawfmaf-anr cu-awr, tiqjeuq jeuq nga nar Miqyaer gharduq gar mr laer taef jawr-eu nga. Aer-awq, Leqbir tsawrjeuq khoer ghanrcae nae tserdov-awr nae pirma laer kur-eu deuq uqduq tanqnymr-anr bae bijawr nga. Teumirnae, uqduq tanqnymr-anr gar mr-eu khoer nar tiqbyan tiqgar-ir maqir nya nga. Khoeryaq nar uqduq tanqnymr tiqsiq ทั้งประเทศนี้ที่เดียว Khoer tiqsiq ngir maqjav mir-aer pirma ghaq gar jawr nae za mr nga nan gar aryamq maqjir keuvni. Aqnar nymr-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan Kalizaq mur jawr-eu saqlaq sheuqghae deuq nga laer nar, Yeqsur Kali-euq zir-anr za dzawgeuf nga. Khoer maqmuiq-a laer aer maqngeur. Khoer maqmuiq-a laer aer maqngeur. Lafsawq maqdur ler nyi za mr nga laer aqbar mawrlar nga laer aermawf te. Aqjeq aermawf nga laer aernar, aqnymr-euq sarkaq-euq saqlaq nga aernar Yeqsur Kali nae baqbyamq dzawgeuf-eu jeq maeqtaq gar za haw geuf-eu khoer-aq, Yeqsur Kali aqyawf nar, uqduq tanqnymr tiqtsanr taef-aer jawr nae, Kalizaq deuq guiqlanq sharlar gar maeq-eu laer khoerlof maqjanr-aq. Jarlif ghawqmya deuv ghawqmya gar mawrlar-eu, Yeqsur aer-eu, Miqyaer dawq aertaq-euq, Yeqsur-aq, saqlaq-anr khawf ir, lawrbaq-eu dawqpae khawf ir, hawr nae nymr-anr khawf ir, lawqbymr-anr khawf ir, Aermawf dawqkawq irkanr keuv ir yaer irkanr keuvni aqpir ba naeq-ir mae laer, bosav naeq-ir mae, cu-ir mae laer aermawf nga. Aqgar uqduq tanqnymr taef-aer nawmaf lar gar taef-aer jawr nae maqza maeq-a laer. Aqnymr-euq pirma deuq nga aernar, lafnyir keuv irdov-awr nae ngaeqza ghae ya laer aermawf te aerlawq. Nar ghawqmya ghaq nar, par kawq-anr pov law hiq taef-aer baftaq nae jawr-eu nar, pirma-euq jawqghaer taef-aer baftaq nae jawr-eu nar, uqduq tanqnymr tiqsiq taef-aer maqngeur-eu, aqgar ghawqshar nya mirnae nymr-aq, aqduimaf jir-eu gar ir ir za shar-aer nga. Heu arbar bimawr lar gharduq aer le aerlawq. Teumirnae, Tirtuv-anr bae maeq-eu garkawv tafler-awr nae heulof-aer boftaq nga oeqdawq arlawq. กระตุ้น ทิตัส ให้เริ่มพันธกิจนี้จนจบ สานต่อเลยการถวายเรื่องการส่งต่อเนี่ย เริ่มต้น สานต่อ ลุล่วง completion สำเร็จ Heudeuq dawqtawvluf aqyuif nyir deuq-anr, aqduimaf jir ni Yeqsur Kalizaq armur mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr jir ni arpyar daqtaq-euq khoer aqgeu jeq javle laer, khoer hmq mr pyeuf nyani gharduq, damq-eu garkawv mae-aer, bif-eu garkawv mae-aer, maqtsaevler nyi lavmr tsaf ghae nga. Arlawq, Miqyaer gharduq gar mr-eu gar cawba-eu maqaer, yawqjeq yawq gar mrjiv nyani maqaer, heudeuq dawqtawvluf. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr ghaq bifmawf-aq, damq-eu jeq dawqtawvluf pyeufler nya maqpyeufler nya, nuima-anr jav-eu taefmae laer, khoerlof-aer ghaq bifmawf nya arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae iqnan aryamq zawr muiq-eu lafkhoer, damq-eu nuima-anr ardanq bae-eu laer aer-eu heu lafkhoer nar, tiq laqkhaq caertavni damq-eu nuima-anr nae damq kar-eu laer kurcawq mawf mya. Nyiq nar, damq gar laejae-awr, damq gar laejae nuima-anr nae damq kar-eu laer lawr. Miqyaer gar mr-eu nuima-anr nae damq kar-eu laer nar, damq-eu gar maqtsaevler nyi mrtsaf ghae kar-eu laer heulof-aer kurcawq mawf mya lawr. Yawqha nav khoertav Miqyaer bosav luf, iqnan aryamq heulof-aer za-awr nae, nawmaf naeq-aer guiqlanq zashar tafle-eu jir ni guiqlanq huiq mya. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer bosav luf-eu arlawq. Iqnan nar, nawmaf naeq-aer guiqlanq shar ghaq nar khawf, ghawqmyanrni maqjawr nya jeq nga. Aqjeq mirnae nar, arbar kircaf sanqkawv-anr bae, saqlaq lor laeqhmq noeq-eu mrdzawq noeq-eu deuq, aqyuif aqtsu deuq-eu gar tsaf dzoer taq-awr nae, aqyawfmaf-anr bae zale mir-aer ngar-eu gar paqtan pirli-anr mirnae, pirli-anr geuf taq-eu mirnae, heugar par zale-a irnov lawr. Nar mirnae aryamq heulof-aer bi zanaeq laf-eu khawf guiqlanq huiqma lawr. Nar aqnymr mrmyawq anaeq garkawv lawr, mrshawq aertaq-euq lof-aer, laeqhmq taq-euq lof-aer, laeqhmq-awr nae, heulof-aer bidov larni sheuqghae ghaq-anr aryamq bikhof naeq ma.